Uzama ikhapenta wena ungahlupheki. Uzama ikhapenta. Nisenza izinto for incawa. Kuzenza zidure ziqine. Lala ngisibonele kinga sasekhaya. Wathi uyesu impendulo yakhe. You don't need to increase your faith. You don't need an increased faith. Ukholo oba lukhona noma luninane. Sama kunyakila noma luninane, as long as ukholo lukhona lunakho ukwenza izinto ezinkulu nokukholo luninane. Ukholo olulingana nokhozo lwemostadi. Imostadi eyona seed ncinci kwi-seeds. Kwi-seeds ezi-available. Yabona mo siyalima izipinashi, siyalima icarrot, siyalima ibhitruthi. Zonke ezo zinto zethu ukuze sikwazi uzikhupha sibe kanti sinembewu. Uthi ka uYesu akudingeki imbewu enkulu noba incinane ilingana nokhozo lwemostade. Uyakwazi oba ngokholo oluncinane wenze izinto ezinkulu. Umthi womthombe kwimithi ekhoyo ehlabathini ngona mthi umkhulu, wona mthi ukhula ube mkhulu, the mustard tree, umthi womkhombe. Uthi uYesu ukuze ukwazi ukuremove umthi womthombe udinga nje ukholo olunganomostadi, olungangonokhozo lwemostadi. That means you need faith as small as the mustard seed. That small to do the big things. You don't need a big faith to do the big things. You need even a small faith can do the big things. Kala ke nambe namkhithasa. Kale mpendulo kaYesu. Ngoba le mpendulo ithi kilasi. When faith is present, no matter how small, it can bring about huge changes. Samba kuna khamanje? Kamanye amazwi. Ndizonikhupha kinga zase David Flute. Ndizonikhupha kwalankulu elithi olokholo olukhulu olususa kwanentaba. Ndizowuthi kuni ukholo olususa intaba ayilokholo olukhulu. Ukholo olususa intaba is the presence of faith. You don't need a big faith. You just need faith. You don't need a big faith. Ungamane uthandaza apho uthi uThixo ndincede ndongezelela ukholo. Akho nto irongo nokholo lwakho. Ngathi izinto zakho zingenzeke ayikuba ukholo lwakho alukho lukhulu enough. Into ekwenzakalisayo kungabikho kokholo. We must pray for faith to be present, not for a big faith, but ukholo lube khona. Ngoba uYesu uthi noba luncinane lunakho ukwenza izinto ezinkulu. Noba luncinane lunakho ukwenza izinto ezinkulu. So Gillas, let me talk to you as the youth man. Let me talk to you as a youth project. I'm sure they are young.
The most important thing is not the size. But Mama, I hear you. The most important thing is not the size. The most important thing. Your size. Samba kunye abantwana bam, cela le point yokuqala nibambe ngolo hlobo obuyesu uthi kwabo bafundi bakhe isize ayinamsebenzi. Into enexabiso yeyoba makube khona ukholo noba lungakanani, xa lukhona luyawenza umahluko. Xa lukhona ukholo noba lungakanani luyawenza umahluko. Niyavakilasa, cela ke nigoduke. Xa nigoduka nithi mfundisi umdingi uthe size. Into ebalulekileyo is the presence of faith. Kufuneka uba lube khona ukholo noba abantwana bam lungakanani. Noba lungakanani malube khona ukholo. Ngoba ukholo noba luncinane luyakwazi ukwenza izinto ezinkulu. Luyakwazi ukwenza izinto ezinkulu. Uthi omnye umbhali uMartin Luther, owagqiba uMartin Luther, it was an unknown author. But the faith is not measurable. Faith is not measurable. He said faith is identifiable. Samba kunye kilasi. Faith is not measurable, but faith must be identifiable. Asothatha tape silumeasure ukholo lwakho, sijonge centimeters millimeters ezokholo lwakho. Into ebalulekileyo malubonakala ukholo lwakho, malubonakala oba nokholo. It doesn't matter oba lungakanani. Into ebalulekileyo malubonakala ukholo lwakho, bonakala. Yesibini kilasi zabantathu izinto. Eyesibini yeyoba, what faith do we need to be saved? Loluphi ukholo esiludingayo ukuze sisindiswe? Ngamanye amazwi, whilst the size of faith does not matter, but it matters what faith. Ngoba sinako ukukholelwa kwizinto zonke. Ufike ukholo lwethu silubeka kwizinto zonke. Yakhe yazula takapota nantombi yayinethombe legazi, ithi iBhayibhile for 12 years ihambe yanikeza ngemali yayo kumadigha namakhwele. Ukholo lwayo ilubeke kwizinto zonke. Ithi iBhayibhile ngale mini iza kuYesu yayiseyidlekile yonke into enayo, ngoba ukholo lwayo yayilupleyise kwizinto zonke. Kodwa inye into eyayincedayo, yayazi uba you don't need faith in all things, you need faith in Jesus Christ. Faith in Jesus Christ, our Lord. Amataliyane athi sola fide, faith in God alone. Ungahambi uxhoma ukholo lwakho kwizinto zonke. Ungahambi uxhoma ukholo lwakho kwizinto zonke, kodwa ukholo lwakho uluxhome uYesu yedwa. Wazi uba ayikho enye into enokusindisa ngaphandle koba ukholwe kuYesu yedwa. Athi umbhalo wencwadi mayiBhere silubaleke ngomonde ugazo oluphambi kwethu. Ngeli xesha sibaleka sisamehlo
uhamba ukukholelwa kwinto yonke. Yabona xa usene-options Gildas, uThixo uyabhekela. Nandiva ni? Xa une-options uThixo uyabhekela, akubukela uThixo, alinde kuphela ii-options, ngoba uThixo akafuni uphazanyiswa, akafuni uzuko lwakhe luye kwabanye abantu. So xa usene-options uyayeka uThixo, alinde ii-options zakho, alinde imini yokuncama. Uthi nxa uthe wancama wabhenela kuye uThixo, angene uThixo akuhlangule, ngoba eyazi uba awunalo elinye ithemba ngaphandle kwakhe. So cela uba kwiiklinta zasekhaya sazi uba uhlobo lokholo oluzasindisa lukholo kuYesu Kristu. Kwesibini, number 2, uhlobo lokholo oluzasindisa. Zawuvulela umfundisi uPota obangena ucacisa. Is faith that surpasses understanding. Ukholo olugqitha ukuqonda. Kamene kila zasekhaya. Ukholo oluhamba against i-common sense. But abantu besithi awunaphumela, kodwa ukholo lwakho luthi zawugqitha apha ngokukufanele. Jola, ubingoma eyiculwa kudala eyayisithi sangena apho kusithiwa kungenwa khona, but abantu besithi akungene. Because of faith sangena. Jola, ithi laa ngoma sathi sesingenile, but abantu bangene kwindawo erongo, baye kwindawo ekungaphunywayo kuyo. Ithi laa ngoma kwathiwa akuphunywa, kodwa uthi laa mculi saphuma apho kusithiwa kuphunywa. And Jola, njengoba ndihleli kule ndawo ndinento ethi eyona nto apho kufuneka siyahlule ngumahluko phakathi kokukholelwa makholwa, believing in faith. And abantu abatsha enyanisweni bayakwazi ukukholelwa kuThixo, kanti ukholo lwamka kudala uthi uVice namhlanje cultivate it, ngoba yinto enamaxesha okokuba ngabana iphele. Enye into Jola ndifuna nje siyiqaphele kokokuba ngabana xa usithi kuThixo songezelela ukholo, kufuneka uqaphele le nto, uyazi okokuba uThixo akazukwangezelela. uThixo akongezelela uThixo kwizinto nazo, akongezelela uThixo kokwakho ukucinga. Le nto yokholo Jola ifuna ube nabo nobudenge, ayibafuni abantu abarezinishayo. Things must not make sense for you to be able to have faith. And when they make sense, then you must know ngoba uThixo akekho. Yabona nto kaPota, ukholo Gildas oluzasinceda lukholo loba sibe ngathi sinentwanana yempambano, sibe ngathi sinentwanana yempambano. Nabantu bakokwenu bakubuza uba yintoni leyo ihambela kule cawa, yintoni leyo ihambela le gilti, ngoba bayaqeshwa abanye awuqeshwa wena, bayaphuphuka abanye awuphuphuki wena, kodwa ubambelele kolukholo ube ngathi uyaphambana. Ungathi aphambana ugcinwe lukholo. Babawo, nakhumbula amadoda ayeze kuYesu, afika etshatshu kuYesu, indlu igcwele, kungekho space. Ithi bayibheke abheke kufini, ayovula irufu, amthoba umhlobo wabo ngerufu, ngoba ukholo kufuneka lube nentwanana yempambano. Yabona ke ukholo uqiniseka kanye kule mcimbi oqokozela. That's how much faith can do. When ufika izinto zingathi zi-impossible. Ndinepicture Jola yala amadoda ebambele ndoda. Xa efika emnyango kugcwele, uYesu usentla, and there is no way out.
but their faith that they had, the faith that you have, it must be able to lift you up in places people think it's impossible. Abantu besithi izinto azinakwenzeka. Uthi wona true faith, anything is possible. Izinto azinakwenzeka ebantwini ziyenzeka kubantu abakholwayo. Abantu abakholwayo banqumla umlambo eJordani kungathi akukho themba, amanzi aphekele because of faith. Abantu abangakholwayo Jola bathi kungcono sibuyele iphutha bekungekho manqwaba na. Kodwa abantu abakholwayo bayamisa, balibona usindiso Thixo zakubenzela. Into zakunceda ke kulo nyaka ngoba kuba ngabani these uniforms zingakhounti for nothing. Le minyaka le kudala nelebe ke count for nothing. Ndithi Kindas okokuqala size does not matter. Okwesibili Kindas esekhaya ndithi kuni faith in Jesus Christ, not faith in all things, kodwa faith in Jesus Christ. Nansi into ezamnceda, ningabeka ukholo lwenu kumanzi kamthandazeli, ningabeka ukholo lwenu kumakhandlela kamthandazeli, ningabeka ukholo lwenu kumfundisi umdiki, kodwa ukholo kuYesu. Okwesibili Kindas, xa niphuma apha cela nocultivate ukholo olungathi luyaphambana, ukholo olugqithi uqonda, oluthi abantu bereasonisha kodwa lona lungareasonishi, ngoba faith goes against reason, faith goes against logic. Yokugqibela Kindas ufuna usupota, ukholo is the faith that is persistent. Faith that is persistent. Lujonge mntu kapota kula mama womkananekazi kuMateyu 15. Uthi iBhayibhile wamlandela uYesu elila, wamlandela uYesu elila nomama uYesu engamuyi. A faith that goes against disregard, ngokuthandaza imithandazo yakho ibe ngathi iphelela kufini, kodwa ungayeki uthandaza. Lo mama wathi elila elandela uYesu, uYesu akambuya. Bathi abafundi bakhe bakaYesu, gxotha lo mama uyafundekela. Bathi abafundi bakaYesu bathi umgxotha uyafundekela, kodwa lo mama kayeka. Wathi Yesu unyana kaDavide kenze impilo. Uthi iBhayibhile wathi apho amphendule khona uYesu wamthuka. uYesu wamthuka lo mama. Wathi lo mama ayonto ilungileyo oba ndithathe isonka sabantwana izinike izinja. Wathi lo mama xa iphendula, ewe mfundisi, nenjanana zitya izithuluka ngaphantsi kwetafile yabanikazi bakho. Kindas, ukuze siphumelele, ukuze sibe nentsikelelo, we need that kind of faith. Jola, uyabona ngexesha uYesu asuka phezu kwentaba, yakhumbula phaa phezu kwentaba, ngokukho uMoses noYohane bonke aba bantu. Xa efika ezantsi ufika abafundi bakhe bemokambokana nokuzama ukuphilisa umntu. Engingafana uJola uzayicacisa ngokwakhe. They failed dismally, and ngabantu abahamba kunye noYesu, and iivesi zikaYesu bayazazi. They even know bayamgqibezelela xa uYesu ezawuphilisa umntu. uYesu benamaxesha okubuza emntwini oba uyakholwa na, umntu aze esithi Yesu unyana kaDavide ndenzele nca uYesu, ngoku umntu aze kuYesu, uYesu aphinde abuze kuloo mntu, uze kuYesu ukholelwayo kuYesu, abuze uYesu uba uyakholwa na, do you have faith? Abuze uYesu. So nabafundi bakaYesu azi zonke indlela uYesu aphilisa ngazo, and yet they failed
to heal. Ngenxa yokuba ngabana they lack faith. And namhlanje nami ndifuna nje ukuthi kuni this persistent faith, faith that does not give up. Uyabona kudala futhi uzama, kudala futhi uhambe guilty, and you get nothing. You bear no fruits. Akukho kwanto uduphume nayo uyibona. Every service eyenziwayo abantu they come here bazokunika ubungqina bezinto ezibenza ezibehleleyo. Abanye abantu bafumana wena you cultivate, and yet you harvest nothing. But I want to tell you, Okobanga, diligently cultivate. That's size does not matter. Faith in Jesus Christ alone. Jesus Christ alone. Wesibili, cela banithi bantwana bami. Xa niqinisa nyaka nikhangela ngoba what faith is going to give is going to save you. Nithi faith that surpasses understanding. Faith that surpasses. Lokugqibela. Nithi it's a persistent faith. Ukholo olunganamiyo, ukholo olunganikezeliyo. Takapota umfundisi uvika omdala. Umfundisi uvika omdala. Semncwabeni kwamdantsane lo mfundisi uMantile. Uthi ngindasi kwake kwakho iprofessor eyenza i-experiment izama ukukhangela ngoba uthatha ixesha elingakanani emntwini ngoba kuphela ithemba. Umfundisi uvika le professor yathatha umgqomo wamanzi, yabona lo mgqomo kamasipala lo mkhulu, yathatha la mgqomo wamanzi yagalela amanzi kuwo, yawugqiba yothatha iimpuphu zantathu yazibamba zihleli, yafaka impuphu yani apha emgqomeni. Uthi le professor ngayigqiba uyifaka yavala umgqomo yomela kude, yamukela lo mgqomo ushukuma. Uthi walwa lo mgqomo, yalwa le mpuphu apha emgqomeni, yalwa le mpuphu. Uthi kwala nxa kunoma 7-8 minutes wabona oba ukulwa kwayo kwehlile. Uthi umfundisi uvika wabheka emgqomeni, wafika le mpuphu iphila, wayibamba wayikhupha. Uthi waphinda wathatha enye impuphu ibingakhange ingene emgqomeni, wathatha nalimi ingenile emgqomeni, wasifaka zombini apha emgqomeni. Uthi zalwa ezi mpuphu, zalwa apha emgqomeni, umgqomo washukuma. Yaphela la 8 minutes yokuqala. Uthi zagqitha zaya ku-9, zaya ku-10, wabona umgqomo usashukuma. Uthi kwala nazithi boma 11 minutes waqaphela umgqomo wehlile umshukuma. Uthi waye emgqomeni, xa efika emgqomeni laa mpuphu ebeyifake kuqala isaphila, le ebeyifake emva ifile. Uthi wayikhupha le ifileyo wayilahla, wothatha impuphu yesithathu wayifaka nale mpuphu ebeyifake kuqala apha emgqomeni. Uthi washukuma umgqomo, wagqitha ku-11 minutes, wagqitha ku-12 minutes, wagqitha ku-13 minutes. Uthi kwala kwama-13-14 minutes yehla ichuma apha emgqomeni, yatsho kancinci. Wabheka emgqomeni uprofessor, xa efika emgqomeni laa mpuphu ebeyifake kuqala isahleli, le ebeyifake emva yesithathu ifile. Uthi wathi lo professor, ndigqibile ngoku, ndizibonile ii-observations zam. Uthi wayobhala phansi tokapota izafundile. Wathi lo professor, uyabona into endiyiqapheleyo, umahluko phakathi kwale mpuphu yesibini nala mpuphu yesithathu kukuba le mpuphu yokuqala emveni kwe-8 minutes igungquze emgqomeni namanzi, siye savulwa isiko kwavela isandla sayihlangula emgqomeni. So ithi ngoku
sayigqunguza apha emanzini igqinwe lithemba nobe sasandla beke savela sizawuphinda sivele ezi nkukhu ezingasaziyo isandla zakraqwa ngamanzi laphela ithemba. Jola, I'm tempted ngoku nami ubalisa ibali likaMfundisi uVika. Mfundisi uVika usibaliseni ibali phaa eMonti uGqobani uthi a pregnant woman that was not aware uthi uthukwe ngumyeni wakhe ngongasani and she decided to give up wasibulala. Uthi xa ezibulala wabhalileta wathi besendithukwe ngumuntu wonke ngongasani but I never expected it from you. Wogqiba wasibulala. Uthi lo mama xa kusenziwa i-postmortem uthi uMfundisi uVika wafunyaniswa kokuba ngabana she was already 2 months pregnant. And I want to tell you okokuba ngabana the problem with your faith is that you are about to give up. Ungayazi okokuba ngabana you are already pregnant with the blessings of God. But when uyazi loo nto ngeli xesha unikezelayo leli xesha kanye kuza kuvela isandla sikonyule. And when uyazi loo nto if umama uYobi uthini, umama uYobi the same Yobi, umama uYobi obhujelwe ngabantwana utata uYobi, the same mama uYobi ofelwe yimfuyo kunye notata uYobi. Iyamsho ngeli xesha uYobi naye asemthuthwini, the same mama uYobi is present ngokwazikhuthayo kodwa she was the first to say ungamthukuthi ufe nje. We need that faith, the Job's faith, that I will not give up. Angizuncama Thixo ukwisandla sizawuvela sinomnyuku. Ngeculo elizawuthandwa nguwe emhlabeni sizothandaza. Ngicela before ucule emhlabeni sizothandaza. Ngicela kwinto ozawuzithandazela namhlanje uqala uthandazela izinto zonke kodwa ngicela uziyeke namhlanje izinto kade uzithandazela. Izinto kade uzithandazela ngicela uziyeke namhlanje. Uthi Thixo udala ngithandaza umthandazo wakho. Ngicela ukongezelela ukholo. Ngicela Thixo ungalongezi ukholo, ndiphe ukholo noba ndinabo ukhozo lomstati. Ngicela nje Thixo undiphe ukholo. Yesibini bantwana bam, uthi uThixo ngicela Thixo undincede ke ndiye kubeka ukholo lwam kwinto zonke. Ndibeke ukholo lwam kuYesu Kristu oyimbangi nomgqibelelisi wokholo lwam. Ngicela eyesithathu nto uthandazele oba uThixo akuncede ube nokholo olungathi olwegeza. Ukholo lwakho lukwenza oba ungabi nangqiko. Uyazi oba ukholo kukwayiseka ubukho bezinto ezingabonwayo othi ndoxa zingabonwa kodwa wena uzibone zikude. Uthi ngokungekabi nayo imatriki kodwa uyibone ilofem yakho. Uyibone ilofem yakho ngokungekapasi nematriki. Uyibone ilofem yakho ikhona. Imdingi athonisi uyibone ikhona. Ngelo xesha awukaqali LLB ukholo lunjalo. Ukholo lunjalo. Kwesibokugqibela abantwana bam, nicela ukholo lunganikezeli. Faith that does not give up. Faith that cela uba uvumane uba yiphi ngo. Xa sizawuthandaza ndicela nje usenze ifavor while you pray to God uthi Thixo ndicela ususa ukufaka le nto make-up remover, ususe the make-up and the pretense that I've been doing. All the xa kujayivwa nam Thixo bendijayiva, xa kukulwa nam Thixo bendikulwa, xa kuthandazwa nam Thixo bendithandaza, but without significance. Cela Thixo ususe nje le nto kum iqhelileyo. Sendithe ndaqhela noqhela futhi because sendiyazi noba xa uthandaza uqala ngokutarhuzisa ulandela ubulele emveni kokokula. Ngicela Thixo umthandazo wam ube chaotic, ndithethe ezi zinto kuwe zisoloko zisentliziyweni yam but ngenxa yoba Thixo ndifuna uba nomthandazo omhle
Thixo olungileyo, ngenxa yokuba Thixo ndifuna umthandazo wam ubukeke ebantwini, izinto endizithethayo emthandazweni ayizizo ezi zinto zilapha entliziyweni yam Thixo. Uthi ke uThixo ucela ukuba ngaba nathi deep kuwe ikhona into ekhoyo apha kuwe, okoba ayikho uthi kuThixo make me Thixo, mold me Thixo, reconstruct